Hello, viewers. Welcome to the last part of Poets and Pancake, written by Ashok Mitran. Viewers, before going ahead, let's recapitulate Poets and Pancake. What are the main highlights we studied so far? Stay with me till the end of this video. Yes, don't forget to subscribe my channel, Vibrating the HIMTA. The great prose writers of the world may not admit it, but my conviction grows stronger day after day that prose writing is not and cannot be the true pursuit of a genius. शायद वर्ल्ड के ग्रेट महान गद्य लेखक इस बात को ना माने, परंतु मेरा यह विश्वास दिन प्रतिदिन मजबूत होता जाता है कि गद्य लेखन प्रोज राइटिंग किसी प्रतिभावान टैलेंटेड व्यक्ति का वास्तविक लक्ष्य नहीं है और ना ही कभी हो सकता है. इट इज फॉर द पेशेंट, persistent, persevering drudge with a heart so shrunken that nothing can break it. यह कार्य किसी धैर्यवान, सहनशील, जिद्दी, दृढ़ कोलू के बैल के लिए है जिनका दिल इतना सिकुड़ा हुआ या संकुचित है कि कुछ भी इसे तोड़ नहीं सकता. Rejection slips don't mean things to him. He at once sets about making a fresh copy of the long prose piece and sends it on to another editor, enclosing postage for the return of the manuscript. Dear viewers, अस्वीकार सूचियों का उसके लिए कोई अर्थ नहीं है. वो तुरंत ही इसकी नई लंबी प्रतिलिपि बनाने लगता है और उसको एक अन्य संपादक के पास भेजता है और डाक टिकटे संलग्न करता है ताकि वो मैन्युस्क्रिप्ट को वापस भेजे. It was for such people that the Hindu had published a tiny announcement in an insignificant corner of an unimportant page, a short story contest organized by a British periodical by the name Encounter. Of course, the Encounter wasn't a known commodity among the Gemini literary. Yes, very interesting. ऐसे व्यक्तियों के लिए ही द हिंदू ने एक छोटी सी घोषणा छापी थी, एक महत्वहीन पृष्ठ के एक महत्वहीन कोने में. और यह घोषणा थी कि एक ब्रिटिश पत्रिका पेरिडिकल जिसका नाम द एनकाउंटर है के द्वारा एक संक्षिप्त कहानी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया. और जेमिनी स्टूडियो द एनकाउंटर नामक इस चीज के बारे में कोई जानता नहीं था. I wanted to get an idea of the periodical before I spent a considerable sum in postage sending a manuscript to England. हस्तलिपि को इंग्लैंड भेजने से पहले या भेजने हेतु डाक खर्च करने से पहले या पूर्व मैं पत्रिका का अनुमान करना चाहता था या इसके बारे में जानना चाहता था. In those days, the British Council Library had an entrance with no long vendor signboards and notices to make you feel you were sneaking into a forbidden area. उन दिनों में ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी के एंट्रांस पर या प्रवेश द्वार पर लंबे टेढ़े मेढ़े सूचना पट नोटिस नहीं थे जो किसी को यह महसूस करा सके कि वो किसी वर्जित क्षेत्र में स्नीकिंग चोरी चोरी प्रवेश कर रहा है. And or there were copies of the encounters lying about in various degrees of freshness, almost untouched by readers. The encounter की नई और पुरानी प्रतिलिपियां इधर उधर पड़ी रहती थी और ऐसा प्रतीत हो रहा था कि उसे किसी ने छुआ नहीं था या टच नहीं किया था. When I read the editor's name, कि जब मैंने संपादक का नाम पढ़ा, I heard a bell ringing in my shrunken heart, तो मैंने अपने सिकड़े हुए दिल में एक घंटी सुनी. It was the poet who had visited the Gemini studio. वह कवि था
जो जेमिनी स्टूडियो में आया था, जिसने विजिट किया था। आई फेल्ट लाइक आई हैड फाउंड अ लॉन्ग लॉस्ट ब्रदर। मुझे ऐसा लगा जैसे मुझे कोई लंबे समयों से बिछड़ा हुआ भाई मिल गया हो। एंड आई सैंग एज आई सील्ड द एनवेलप एंड रोट आउट हिज एड्रेस। इट वॉज अ पोइट who had visited the Gemini studios. यह वह कवि था जो Gemini studio आया था। I felt like I had found a long lost brother and I sang as I sealed the envelope and wrote out his address. मुझे महसूस हुआ कि मुझे बहुत समयों से खोया हुआ भाई मिल गया और मैं गाने लगा जब मैंने लिफाफे को बंद किया और उसका एड्रेस लिखा या पता लिखा। I felt that he too would be singing the same song at the same time. और मुझे महसूस हुआ कि वो भी उसमें वही गाना गा रहा होगा। Long lost brothers of Indian films discover each other by singing the same song in the first reel and in the final reel of the film. Stephen Spender. Stephen, that was his name. भारतीय फिल्मों के लंबे समयों से खोए हुए भाई फिल्म की प्रथम रील और अंतिम रील में वही गीत गाकर एक दूसरे की खोज करते हैं। Stephen Spender. That was his name. Yes. And years later, वर्षों के पश्चात, when I was out of Gemini Studio, जब मैंने Gemini Studio छोड़ दिया था, and I had much time, मेरे पास काफ़ी समय था, but not much money, परंतु ज़्यादा पैसे नहीं थे, anything at a reduced price, कोई भी सस्ती चीज़ attracted my attention, मेरा ध्यान खींचती थी. On the footpath in front of the Madras Mount Road Post Office, there was a pile of brand new books for 50 paise each. मद्रास माउंट रोड के डाकघर के सामने पगडंडी पर बिल्कुल नई पुस्तकों का एक ढेर लगा हुआ था जिसका मूल्य 50 पैसे था। एक्चुअली they were copies of the same book, an elegant paperback of American origin. वास्तव में ये पुस्तकें सुंदर पत्रावरणबद्ध प्रतिलिपि थी जिनका स्रोत अमेरिका था। Special low-priced student edition in connection with the 50th anniversary of the Russian Revolution. I paid 50 paise and picked up a copy of the book, The God That Failed. Dear viewers, यह कम मूल्यों का विद्यार्थियों हेतु विशेष संस्करण रूस की क्रांति की 50वीं वर्षगांठ के संदर्भ में मैंने 50 पैसे दिए और पुस्तक की एक प्रतिलिपि उठा ली। पुस्तक का नाम था ईश्वर जो असफल रहा, The God That Failed. 6 eminent men of letters in 6 separate essays described their journey into communism and their disillusioned return. Andre Gide, Richard Wright, Ignazio Silon, Arthur Koester, Louis Fisher and स्टीफन स्पेंडर। 6 प्रसिद्ध साहित्यिक व्यक्तियों ने 6 अलग अलग निबंधों में साम्यवाद में अपनी यात्रा का और अपनी निराशाजनक वापसी का वर्णन किया था। ये व्यक्ति थे आंद्रे गाइड, रिचर्ड राइट, इग्नेजियो सेलोनी, आर्थर कोल्स्टर, लुइस फिशर और स्टीफन स्पेंडर। Stephen Spender. Suddenly the book assumed tremendous significance. जैसे ही स्टीफन स्पेंडर का नाम आया, अचानक किताब ने जबरदस्त महत्व ग्रहण कर लिया। Stephen Spender, the poet, वह कवि who had visited Gemini Studio, जो Gemini Studio आया था. In a moment I felt a dark chamber of my mind lit up by a hazy illumination. एक ही पल में मैंने महसूस किया कि मेरे मस्तिष्क का एक अंधकारमय कोना हेजी प्रकाश से धुंधले प्रकाश से जगमगा उठा है। The reaction to Stephen Spender at Gemini Studios was no longer a mystery. Gemini Studio में स्टीफन स्पेंडर के प्रति प्रतिक्रिया अब कोई रहस्य नहीं रह गया था। The boss of the Gemini Studios may not have much to do with Stephen Spender's poetry. Gemini Studio के स्वामी का स्टीफन स्पेंडर की कविता से कोई लेना देना शायद नहीं था, परंतु not with his God that failed. परंतु
उसके उस ईश्वर के साथ तो संबंध था जो असफल हो गया।